السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الفتاح العليم الذي أرشد من اصطفاه من عباده للتعليم والتعليم. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. تبطل الصلاة بأربع عشرة خصلة atau خصلة بالحدث ووقوع النجاسة إن لم تلق حالا من غير حمل وانكشاف العورة إن لم تستر حالا وبالنطق بحرفين أو حرف مفهم عمدا وبالمفطر عمدا وبالأكل الكثير ناسيا. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. Bab yang berikutnya, فصل في مفسدات الصلاة. Fasal, bab tentang yang merusak salat atau yang membatalkan sembahyang. Nah, di pertemuan sebelumnya kita sudah membahas tentang rukun, bagaimana menjadikan salat itu sah. Lalu ada tambahannya, yaitu sunnah haiat, sunnah ab'ad. Nah, ini tambahannya. Yang mana sunnah ab'ad dan sunnah haiat ini tidak mempengaruhi sah atau tidaknya salat, tetapi itu untuk kesempurnaan salat. Kalau sunnah ab'ad itu ketinggalan, maka caranya ditambal atau ditambahi sujud sahwi. Adapun sunnah haiat ketinggalan, biar aja. Pahala kurang. Cuma kada perlu ditutup pakai sujud sahwi. Itu salatnya tetap sah. Jadi bila kita ada tetamu, siapa aja kaya itu, belainan dalam sunnah haiat, nah itu kada mempengaruhi sembahyang, kada apa-apa. Bahkan belainan di dalam sunnah ab'ad itu kada mempengaruhi sah atau kadanya kita sembahyang. Cuma semalam waktu pembahasan sunnah haiat, bilanya duduk tasyahud awal, imamnya kada duduk kaya itu, wajib diumpati, artinya umpat berdiri. Tapi bilanya yang sunnah ab'adnya kunut, kunut kaya itu nah, itu boleh aja belain. Jadi misalnya imamnya kada ingat bekunut, lalu kita bekunut di belakang pakai kunut nang handap semalam, Allahummaghfirli ya Ghafur, boleh lah itu, boleh aja. Tapi bilanya imamnya nih sujud sahwi, umpatan sujud sahwi. Karena apa? Karena kita berjamaah. Ju'ilal imamu liyu'tamma bihi. Maka jar kita sudah anu bekunut. Kenapa jar jadi sujud sahwi? Karena meumpati imam. Itu. Berarti rugi ya bekunut, kada rugi pang berdoa lah. Cuma ju'ilal imamu liyu'tamma bihi. Bahkan nang masbuk gin, nang masbuk itu jua sujud sahwi belain. Nah, itu tiga macam, rukun, sunnah ab'ad, sunnah haiat. Itu untuk membangun, menciptakan sembahyang yang sah. Apakah sampai situ sudah selesai? Belum lagi. Tapi harus dijaga daripada hal-hal yang membatalkan sembahyang ini dalam fikih. Yang pertama, nah, kalau nya musannif ini menyambat ada 14 pang lah. Sebujurnya bisa lebih pada itu kalau kitab lain. Bil hadasi, jar sidin. Yang pertama bil hadas, yaitu hadas, bisa hadas kecil atau hadas besar. Mun hadas besar ni ngalih pang kayaknya kejadiannya. Cuma bila perempuan itu bisa kejadian, yaitu haid, lagi sembahyang haid. Nah, nifas pang mungkin lah, asa kada pang anu sembahyang teperanak. Biasanya mun sudah pembukaan satu dua tuh siap-siap dah. Cuma bilanya yang hadas besar yang lain agak awam kaytu nah. Cuma yang kemungkinan terjadi itu adalah hadas kecil. Jadi bilanya hadas kecil, ngantut misalnya, maka sembahyangnya batal. Dan wudunya batal, bawudu dulu hanyar sembahyang pulang. Tuh. Jadi gara-gara batal wudu, sembahyangnya batal. Apakah beurutan kaya itu berataan kah pembatal sembahyang? Kada, kada sama. Lain-lain kena. Jadi bilanya berhadas, takantut tu hadas kecil, berarti wudunya batal, bawudu dahulu, tuntung bawudu hanyar membuliki sembahyang. Itu untuk kasus hadas kecil. Bila hadas besar pang, mandi wajib lah jar. Mandi wajib pang bilanya ada kejadian. Lagi sembahyang kaya apa inya mahayal maka temimpi basah, aneh banar. Kaluar mani, batal lah sembahyangnya jar. Batalnya bahadas besar, mandi dulu. Itu hukumnya kaya itu nah. Walaupun kemungkinan terjadi itu asa kada kaya itu. Kaya apa inya sembahyang? Itu yang pertama. Lalu yang kedua, wa bi wuqu'in najasati in lam talqa halan min ghairi hamlin. Yang kedua, keguguran najis. Nah, keguguran najis ini kemungkinan bisa jua terjadi. Yang pertama, kemungkinan tahi cacak. Keguguran najis tahi cacak. Itu mungkin. Keguguran apa lagi? Tahi burung mungkin. Di masjid-masjid yang ganal tu nah, apalagi pina terbuka, bahanu ada burung. Nah, itu mungkin aja tahi burung. Amunnya yang lain daripada itu asa kada mungkin pang. Ada tahi kucing misalnya, kada mungkin. Kada mungkin lo. Nah, kemungkinan itulah anunya, najisnya. Selain itu adalah, selain itu ada jua misalnya ada kucing bakamih di batis misalnya, lagi sembahyang, kucing bakamih. Nah, mungkin itu kaya apa jar? Itu membatalkan sembahyang. Tapi apabila itu terjadi, apakah bawudu? Kada bawudu. Cuma dibasuh najisnya. Nah, kada sama lawan pertama. Jadi makanya fikih ini dilihati kasusnya. Si A betakun, si B betakun, pertanyaannya sama, jawabannya bisa belainan. Si A betakun, ulun bolehlah kada puasa? Sidin ini tuha banar, dasar secara fisik kada kawa lagi, boleh. Si B betakun jua, ulun bolehlah kada puasa? Urangnya sehat walafiat, kada boleh jawabannya. Maka pertanyaannya sama. Nah, karena latar belakangnya itu beda, itu bisa lain hukumnya. Nah, sama ini kasusnya. Yang pertama tadi hadas, bila kejadian bawudu pulang. Yang kedua ini najis, berarti apa? Cukup dibasuh, dibuliki. Lagi sembahyang, mendengar imam, ghairil maghdubi, amin, gugur sangnya najis. Tahi cacak. Tahi cacaknya basah. Nah, tahi cacaknya basah. Nah, maka sembahyangnya batal, itu dibasuh. Tapi bila tahi cacaknya atau najisnya itu karing, cukup dijauhakan aja. Jadi misalnya ada di sini, nah, gugurakan aja kaya itu. Jangan jua mengetiknya. Nah, jar taka urang. Yang asal gugur kada di baju aja kaya itu. Gugur kaya itu. Karena ukuran yang harus dijaga dalam sembahyang itu untuk najis lah, untuk najis, pakaian, badan dan tempat itu adalah yang sedang kita, apa nih, kita rasakan itu atau kita di posisi itu. Misalnya contoh, pakaian dulu lah. Berarti pakaian ulun ini untuk saat ini, ini kupiah yang harus dijaga, baju lawan tapih. Selain itu kada. Selain itu kada. Jadi misalnya sini ada najis, kada papa, kada mempengaruhi sah atau kada sembahyang. Kecuali tangan taandak di situ. Itu untuk baju. Itu yang harus dijaga. Baju di dalam pang, baju di dalam ya jua lah, ya jua. Pokoknya baju yang dipakai aja. Itu. Lalu yang kedua, tempat, tempat itu, nah, kaya wahini nah, ulun tempat ini duduk di sini. Jadi misalnya duduk di akhir nih. Di sini ada najis. Sembahyang hari raya pas takaluar, terlambat datang. Urang khutbah hanyar datangnya, itu kada mungkin pang tertinggal sembahyang. Terlambat datang jadi di luar. Soalnya kucing di sini nah, ada menabuk tanahnya handak behera. Batal lah sembahyangnya? Kada. Karena ngarannya tempat itu ya ini tempat duduk. Bahkan misalnya nih lagi tahiyat akhir, kucing behera di pesujudan, batal lah sembahyangnya? Kada. Karena tempat kita tuh yang kita duduk. Nah, itu. Itu ngarannya lah yang tempat. Nah, itu mempengaruhi lawan batal atau kadanya. Jadi misalnya kita sembahyang nih, Di pasujutan sakalinya ada tahi cacak gugur, batal sembahyang kita? Kada. Asal waktu sujud kepala nih betikung sedikit nah jar. Jadi kada kena, misalnya di sini nah ada tahi cacaknya, nah bakahiga sedikit. Nah, kada apa-apa, kada batal itu. Nah, najis tadi pang yang gugur itu dilihat jua, bila najisnya karing berarti diketek sedikit aja, kada di awak, amun diketek masuk ke kantong selawar ya sama aja jua mang. Itu gugur kaytu nah. Nah, itu berarti kawa aja narusakan sembahyang. Cuma bilanya najisnya basah, biar diketek kah, berarti berikit. Nah, batal lah sembahyangnya? Batal. Cukup dibasuh najisnya aja. Amun tahi cacak tuh palingan 1 meter persegi kalo lah, 1 senti persegi. 1 senti persegi itu aja yang dibasuh. Kada perlu nang sampai baju ditapas dulu nah jar, kada. Yang ujungnya aja dibasuh. Yang tahi cacak sini ada hirang, itunya aja dibasuh. Dah ibu bulik pulang sembahyang, kawa lah itu, kawa. Itu bila najisnya basah, najisnya karing kaya itu tadi. Dan tadi tergantung jua andakan najisnya di mana. Jadi misalnya yang karing tadi pang, min gugur najis, langsung diketek, kada apa-apa, tarus ja. Tapi bilanya gugur najis, karing kah ini, basah kaya. Mun kuketek basah berikit lah di baju. Nah, itu batal. Kalawasan. Jadi bilanya ada najis langsung aja dieksekusi. Nah, itu kada batal. Karena kadang lah, kenapa jar, bahanu ngalih jua di tengah masjid, ngalih kaytu nah, bebatal tu nah ngalih. Walaupun hukumnya batal, cuma kadang bepikir jua kita mun di tengah masjid, melintasi orang banyak jauh banar, maka wudunya jauh pulang, jauh banar. Di tengah Masjidil Haram situ kayaknya batal sekalinya, kaya apa? Nah, jadi kaya apa? Halan maksudnya itu langsung. Jadi misalnya ada gugur najis, langsung aja. Nu basah ham jar, batal dah berarti. Bilanya karing, oh kada batal, tarus aja kan. Langsung aja, jangan bepikir bedahulu. Langsung aja dieksekusi. Nah, kalau kaya ini, kawa aja menerusakan sembahyang. Kada perlu dibuangi najisnya. Kaya itu. Jadi dilihati, jadi gugur najis itu maulah batal sembahyang. Tapi caranya adalah najisnya dibasuh, kaya itu. Bila najisnya pang di bawah sejadah kaya apa? Kada apa-apa. Jadi yang ngaran najis tadi yang jelas kaya ini ulun duduk nah, di bawah sini ada najis, itu berarti najis. Bilanya teduduki najisnya nih kada sah sembahyangnya. Tapi bilanya di bawah sejadah, nih di bawah sini nah, ada najis, kada apa-apa lah tuh, kada apa-apa. Kita maampar sejadah di halaman, di bawah sejadahnya tuh ada tahi kucing karing. Napa pina betukul nih jar sejadah jar. Nah, kada apa-apa. Karena itu kada mempengaruhi, kada di atas sejadah, kada di bagian salat kita, di bawah kaya itu. Termasuk misalnya sembahyang besandal, sembahyang kifayah luas ban, karena jamaahnya banyak banar, kada kawa lagi ke dalam masjid, di dalam sandal aja, atau dasar sembahyang kifayahnya di tanah aja, di atas sandal aja, kaya apa jar, kada apa-apa lah tuh, kada apa-apa. Karena kita sembahyang di atas sandal, walaupun di bawah sandal tadi terjajak najis. Pun. Nah, ya, inggih. Ini kekanakan belum sunat tuh dihitung najis lah. Nah, kalaunya guru-guru bahari memang di kitab kaya itu jua, kekanakan yang masih bahasanya kuluf, kuluf. Nah, tuh. Itu dianggap masih mengandung najis. Nah, itu kaya apa jar kasusnya? Kasusnya sebuting aja. Bila lagi sembahyang bahambin, itu aja. Bila lagi sembahyang bahambin, itu aja. Bilanya bahambinnya sumat ja pang, babahambin beluncat pulang, kada apa-apa pang. Cuma kada mungkin kaya itu, kada mungkin. Siapa nang purun anak bahambin, najis nih, kada mungkin. Itu aja, itu aja masalahnya. Makanya, apa nih, sebagian tuh nah orang tuh menyunat anak waktu lagi halus kalau pinya bahambin. Ini khusus lelakian. Kalau bebinian kada, khusus lelakian. Kenapa? Karena kulup yang di ujungnya tuh nah itu dianggap najis tertinggal, banyu kamih dianggap tertinggal kaya itu. Jadinya dianggap membawa najis kaya itu. Awaknya najis lah, awaknya kada najis. Awaknya kada najis. Jadi jangan disamakan ini kekanakan halus ini najis lah sekalinya jar, kada. Kada najis kada, cuma dianggap membawa najis karena kekanakan yang belum besunat atau kulup tadi itu dianggap najisnya tadi masih tertinggal. di dalam situ. Nah, itu aja sebujurannya. Masalahnya bilanya bahambin itu aja. Bilanya kada bahambin kada apa-apa. Kada bahambin kada apa-apa. Nya buka-buka aja di muka, nah kada apa-apa itu. Buka-buka aja, mbah itu pulang anu apa ngarannya nih, di pinggir aja hanya duduk kada apa-apa jua. Kada masalah itu nah. Pon di inggih dijapai, dijapai kayak itu aja kada apa-apa. Bilanya diingkuti pang, diingkuti. Nah, kalau pinanya beragap di batis beragap, nah kalau pina dianggap najis kayak itu. Itu aja pang. Anu ja, berhati-hati. Cuma mun ada anak urang pang, kada usah jua pang ditakoni. Sunat sudah belum nih. Kayak itu. Itu aja pang kayak itu nah. Jadi kada yang perlu was-was banar tuh nah, kada yang ini sudah sunat kan tuh kada perlu was-was itu banar jua pang kayak itu nah. Itu aja asalnya jangan bahambin gitu aja pang. Bahambin. Kira-kiranya bahambin tuh abah jua pang, kada jua lawan urang kalo lah. Kira-kira kada aja. Kira abah seorang aja kata nah. Ama ketahuan tahu aja kata nah abahnya insya Allah kata nah. Itu yang untuk najis tadi. Jadi apa ngarannya nih, asal sudah dibuang kawa aja tarus, kada ada masalah. Kecuali yang agak ngalih itu yang najisnya banyak, kayak misalnya ada takamih kah atau kucing mengamihi kah, nah itu perlu am beganti karena banyak itu nah najisnya, lawan bahanu kada langsung hilang. Itu yang kedua. Lalu yang ketiga, wankishaful aurah, terbuka aurat, terbuka aurat. Misalnya betapih ditiup angin terbuka aurat, batal lah sembahyangnya, batal apabila dibiarkan. Tapi bilanya terbuka aurat langsung ditutup, itu kada apa-apa. Terbuka aurat langsung ditutup, nah kada apa-apa. Keguguran najis langsung dibuangi, kada apa-apa. Terbuka aurat ditiup angin tapi terbuka aurat batal lah, kada batal bila langsung ditutup. Nah ini jadi kada kawa langsung dipadahkan batal. Bilanya langsung ditutupi terbuka aurat kada jadi batal untuk yang terbuka aurat ini. Bilanya yang takantut tadi pang, takantut jar, tapi sedikit aja tetap ai batal. Kada sama. Kalau terbuka aurat kawa aja itu. Jadi kada sama nih setiap pembatal. Tuh tiga ada. Yang keempat, nah yang keempat, wan nutqu biharfaini. Wan nutqu biharfaini, bepander. Jadi dalam bahasa Arab itu apa ngarannya nih? Satu huruf tuh ada maknanya. Dalam bahasa Arab, bahasa Indonesia adalah yang satu huruf ja bisa aja kayak oh takajut berarti masuklah dalam kategori ini, masuk kategorinya. Wan nutqu biharfaini, dan bepandir dua huruf itu sudah dihitung batal. Nah, sambungannya lah au biharfin mufhimin amdan, atau satu huruf tapi dipahami. Jadi bepandir ini, bepandir walaupun satu huruf dan itu dipahami sengaja, maka itu batal sembahyang. Ini yang di luar dari bacaan sholat. Inggih. Nah, termasuk bedehem yang sengaja sebujurannya batal pang. Kakanakan di higa begaya banar. Jadi, menagur kada kawa, pina batal. Bedehem pang sebujurannya masuk gitu nah. Mencelengi pang, mencelengi malah kada batal. Karena apa? Karena kada masuk. Mencelengi itu pang ya apa? Masuknya paling di makruh, makruhatus sholat. Kada batal. Jadi ya, makanya kita harus perlu tahu hukum tuh. Kayak apa jar menagur kanakan, tapi supaya tetap kada batal sembahyang, dicelengi kada batal. Amun medehem pang batal karena dianggap an-nutqu biharfaini, misalnya tuh e lawan h bisa tiga huruf lawan m. Bisanya di buku-buku tuh kan bilanya ahem ahem tuh tiga huruf e, h lawan m. Nah, berarti bilanya dalam masuk poin ini batal. Mencelengi pang kada batal. Kepala kayak CCTV ya pulang. Kada batal. Itu makruh, makruhatus sholat, makruh kepala banano. Nah, makanya kepala aja bergerak tiga kali berturut-turut kan itu sekali aja nya. Ini aja seputaran aja. Tapi sampai ke belakang sekalinya. Kayak itu. Amun bedehem masuk kategori yang ini. Ini bila sengaja. Amun kada sengaja kada batal. Lagi sembahyang. Sekalinya ada samut migut di batis. Oh, ini. Batal lah, kada sengaja. Kada sengaja. Dasar kada sengaja. Atau pas lagi sembahyang nah. Mahayal, kawan tadi tegulingsir anu kulit pisang. Lucu banar. Hei. Nah, kada batal jua sedikit ya. Takurihing pang. Urang sembahyang, ayatnya jelas ayat siksa neraka, sidin takurihing. Karena nang dibaca imam sidin mahayal nang lain. Nah, sembahyangnya. Takurihing aja. Batal lah, kada batal. Karena at-tabassum itu, takurihing itu kada pembatal sembahyang. Kada pembatal. Jadi kita mengukur sah atau kada sembahyang itu dilihat poinnya di mana. Bisa jadi ada urang nang pina khusyuk banar sekalinya batal sembahyangnya. Kenapa? Aurat kah terbuka, baju kaos kehandapan, kelihatan nah di belakang, bisa jadi. Jadi dilihati ada yang pina bakupiah kada, rambut takusasai nah kaya itu. Tapi sah sembahyangnya karena sesuai rukun dan syarat. Jadi dilihati poinnya tuh. Ulun ni batal kah kada sembahyang jar, dicek dulu di mana. Ulun ni kaya ini, kaya apa jar. Nah, itu makanya dicek. Termasuk tadi an-nutqu biharfain. Ini yang versi Arabnya dulu lah. Nah, dalam bahasa Arab itu satu huruf itu yang ada maknanya, contohnya qi. Waqa yaqi, wiqayah. Waqa yaqi, waqa yaqi itu artinya menjaga. Jadi dalam bahasa Arab itu ada dua kata kerja dasar, fiil dasar. Satu fiil madi, itu kata kerja lampau. Lalu yang kedua fiil mudhari, sekarang dan akan datang. Waqa yaqi. Nah, kata anu perintahnya itu qi, huruf, satu huruf ja, qi. Makanya di Al-Quran kan ada qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu itu bentuk ketiganya. Bentuk ketiga. Qi itu untuk satu orang, jagalah kamu, itu qi. Kalaunya kalian, ya qu. Qi, qiya, qu. Nah, tuh qu, qi satu huruf ja. Atau misalnya apa ngarannya nih? Wa'a ya'i, wa'a ya'i, wa'a ya'i. Itu fiil amarnya, perintahnya i, kaya itu aja satu huruf. Nah, bilanya yang kaya ini, ini dalam bahasa Arab lah, itu batal sengaja. Bahasa Indonesia pang sama tuh. Amun satu huruf itu sudah, duh, tiga huruf misalnya, batal kaya itu, batal bilanya sengaja. Bilanya kada sengaja ya tadi, apakah dipikir apa tesambat, nah kada batal. Amdan itu ada poin pentingnya, yaitu sengaja. Lalu yang berikutnya wabil muftiri amdan. Wabil muftiri amdan ini adalah pembatal puasa. Pembatal puasa. Bilanya itu termasuk dianggap pembatal puasa, itu jua pembatal sembahyang. Misalnya pembatal puasa itu adalah muntah dengan sengaja. Waktu lagi sembahyang menggawi itu jua. Lagi sembahyang nah sambil mengorek-ngorek muntung, muntah sekalinya, batal sembahyangnya. Batal sembahyangnya. Muntah pang waktu lagi sembahyang batal lah batal. Kenapa gerang? Karena pasti benajis. Muntah, kecuali muntahnya langsung dalam kantong. Tetap aja najis kantongnya. Kaya apa sih kada benajis? Mau lu besangu kantong plastik. Nah, kaya itu. Lalu apalagi pembatal sembahyang, wal aklul kasiru nasiyan. Makan banyak tapi kada ingat itu batal sembahyang. Bilanya puasa, walaupun makan sejidar kah, makan sepanci, kada batal puasa. Kalau sembahyang, bilanya kada ingat tapi makannya banyak, batal. Aneh jua pang, kada mungkin makan sepiring lagi sembahyang. Nah, batal kaya itu. Bilanya sedikit aja pang, ada sisa nasi sebuting dua di sini nah. Kada ingat lalu tetaguk, kada batal. Tapi bilanya ada sisa anu, sisa daging di sini nah. Daging kurban jar, tersisa sini, dikuit-kuit, ditaguk sengaja walaupun sedikit itu batal. Tapi bilanya kada ingat, nang sedikit tadi kada batal. Cuma bilanya makan nasinya banyak, makannya nih nah banyak, ingat kah, kada ingat kah, itu tetap batal waktu lagi sembahyang. Nah, kada sama. Waktu puasa, puasa nih, bilanya kada ingat, apapun yang terjadi kada batal. Kalaunya dalam sembahyang kada ingat, itu dicek dulu. Kada ingatnya kaya apa? Bilanya inya makan makan kada ingat tapi banyak, nah itu batal waktu sembahyang. Jadi kada sama. Walaupun kenapa jar penulis musannif ini menulis, mungkinlah itu kejadian, walaupun kada mungkin tentang kejadiannya, cuma jadi dituliskannya supaya batasan-batasan dan poin-poinnya itu jadi jelas. Yang selanjutnya lagi, nah tadi itu yang keenam. Yang ketujuh, salasu harakatin mutawaliyatin walau sahwan. Bergerak tiga kali berturut-turut walaupun kada ingat. Ini harus dijaga jua. Tiga kali berturut-turut. Tuh, dua, tiga. Nah, tiga kali. Batal. Tiga kali berturut. Kalau dua kali aja pang, kada batal. Kalaunya bergerak jari aja pang, nah misalnya sini gatal. Nah, lalu kayak ini. Nah, ini dihitung satu. Lalu bulik pulang. Nah, itu dihitung satu. Pokoknya bilanya gerakan itu di luar sembahyang dianggap batal. Misalnya ya Pak, nanya. Sami'allahu liman hamidah. Satu, dua, tiga. Nah, batal. Sami'allahu liman hamidah. Satu, dua, tiga, empat. Nah, batal. Jadi, sami'allahu liman hamidah. Nah, yang bergerak-gerak tangan. Kepala pang, kepala nih ya jua, makanya dijaga. Soalnya ngantuk, nah, batal. Tiga kali berturut-turut gitu. Makanya apa nih, ada ulama mengatakan ngarannya khusyuk dalam sembahyang itu, kadang kita berpikir khusyuk dalam sembahyang itu yang pikirannya Allah Ta'ala aja gitu. Kada kayak itu banar jua kayak itu nah, level khusyuk tuh nah. Jadi bilanya ada orang yang sembahyang nih nah, pikirannya ingat sembahyang, ingat sembahyang satu. Lalu yang kedua, anggota tubuh nih nah, kada ka situ kemari, nah itu sudah dianggap khusyuk. Kada yang kemana-mana. Nah, ini ada kita melihat orang sembahyang. Nah, jar. Kada batal pang. Cumanya tangannya kemana-mana. Nah, jar. Maksud betul-betul itu seperti kan kembali ke asal atau sini ke sini satu hitungannya. Berturut-turut tuh, nah lah berturut-turut tuh, ini contoh yang berturut-turut. Misalnya sini gatal lah. Ya. Yang batal tuh nah. Tuh, dua, tiga. Ini berturut-turut. Tapi bilanya kayak ini aja nah. Sekali, nah ke sini. Nah, kada berturut-turut. Kada berturut-turut. Jadi berturut-turut itu ya berturut-turut. Jadi misalnya gatal di sini nah. Di dalam kopiah. Kalau di kepala aja, kalau berturut-turut ya. Tergantung. Tapi misalnya ini sembahyang lah. Sembahyang. Kacamata lagi. Nah. Kayak nah, misalnya kopiah dulu lah, kena kacamata kawa aja. Kopiah. Nah aja. Nah, kan masih kada kembali ke bawah kan ya? Nah, nya berturut-turutnya lain bebuliknya. Oh. Ya, misalnya ini kopiah nah, contoh lah yang batal dulu nah. Misalnya gatal di sini nah. Nah, nah aja. Nah. Terus ke hidung. Nah. Nah, berturut-turut tuh berarti di mana aja berturut-turutnya? Nah lah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Nah, berturut-turut. Bilanya kada berturut-turut tuh udah kayak apa? Kada berturut-turut tuh artinya ada jedanya. Nah, misalnya, mah gatal banar pulang di kepala. Nah, nah aja dulu. Nah, ada jedanya. Lalu menggarunya sejari aja. Nah. Hanyar bulik pulang. Nah, kada berturut-turut ngarannya. Kayak itu. Mun di kopiah kali mah mujurakan kacamata pang. Bila mujurakan kacamatanya aja. Nah, kada berturut-turut jua. Amunnya kacamata di sini nah. Lagi sembahyang, nah, ya masangnya. Nah. Nah, itu dianggap berturut-turut kayak itu. Kayak itu. Jadi lain di situnya. Jadi anu berturut-turutnya kayak itu nah. Yang berturut-turut kayak itu nah, lain berturut-turut. Sama yang tadi yang belimbai tangan tadi. Kan dianggap bilanya i'tidal itu tempatnya di sini. Jadi misalnya nyen, sami'allahu liman hamidah. Satu, sekali ingat lah kalau berarti gagal berturut, soalnya tangannya kayak ini jar. Batal lah i'tidalnya? Kada batal. Inya nih terbiasa banar. Tangan ini nah waktu belum belajar nih terbiasa banar bilanya sami Allah liman hamidah. Nah, terbiasa banar. Nya kada merasa, kita tuh nah bahanu kada merasa nang gawian membatal sembahyang tuh bahanu kada merasa. Pian handak mencoba itu direkam, coba rekam pian kada sadar tuh nah, kawa dicek. Termasuk yang bilanya kita kepala bergerak-gerak tuh bahanu kada sadar. Misalnya i'tidal aja nah. Sami Allah liman hamidah. Pas sami Allah liman hamidah, satu, dua, eh batal jar. Jadi kaya ini ja inya. Batal lah rukunya, anu i'tidalnya? Kada batal. Tangannya kaya ini tadi pang aneh, biar ja aneh. Tapi sembahyangnya kada batal. Kaya itu. Kawan di higa nih, ini apa sidin ini jar. Nah, tapi kada batal. Ingat pas dua gerakan hanyar ingat. Ai batal, batal jar. Lalu ampih, kada batal itu, kada jadi batal. Jadi lain nang bebulik yang di sini kada. Jadi yang penting kada berturut-turutnya. Nah, itu mutawaliyatnya. Mutawaliyatnya. Paling rancak itu ya bila gatal. Caranya tadi kaya apa? Menggarunya sejari aja kaya itu. Sejari aja tuh kada dianggap batal. Nah, kada dianggap batal. Termasuk yang halus-halus. Kok nih mata, nah, kelopak mata nih, nah kada batal. Nah, sembahyang kaya ini, kaya ini. Ada kakanakan begayaan, celengi. Ini kaya gijip-gijip pulang. Kaya isyarat mata aja batal lah tuh, kada. Itu dianggap satu ja gerakannya. Bukan dianggap lain gerakan pang, cuma itu dianggap satu aja gerakannya. Lain tiga kali berturut-turut, bilanya mata-mata, mata aja. Itu. Atau muntung, ini muntung. Muntung dianggap satu jua karena halus. Kaya ini. Batal lah sembahyangnya? Kada. Karena dianggap satu aja. Dianggap satu. Pokoknya bilanya di awak, di awak nih nah, itu yang halus, mata nih kan halus. Telinga nih, telinga begerak, ada nang bisa lah. Nah, telinga begerak itu dianggap satu, kada batal. Hidung kah, ada yang bisa ngerakan hidung. Nah, kada batal jua, muntung itu nah. Kaya itu. Termasuk nah ulun mohon maaf banar lah karena hukum nang itu pas lagi berdiri subuh kada batal. Diunggatnya lagi subuh, diunggatnya apa kada tahunya nah, mahayal-hayalnya. Begarak-garak, batal lah itu, dihitung satu, kada batal. Karena dianggap halus, pun ulun ganal jar. Kada, maksudnya di antara anggota tubuh tuh nah. Nah, dianggap kaya mata jua nah, kaya kelopak mata nah itu kada dihitung batal. Ini ada urang sembahyang, nah jar matanya kijip-kijip tarus, nah kada batal itu. Kada batal. Jadi memang di, apa ngarannya nih, di mazhab Syafi'i yang ditulis ulama ini tentang sholat ini apa nih agak ketat kata nah, cuma jelas. Jadi tahu kita yang, nah, terakhir kadang ada yang jadi perbedaan itu adalah apakah itu masuk dalam kategori sholat atau kada. Yang banyak kejadian tuh ini kaya ini nah, banyak kejadian pasti pian tetamu sap kosong. Nah, ini pian ada tetamu nah sap kosong. Nah, nah, nih aja. Nah, itu. Karena ada yang menganggap mengisi sap kosong itu bagian dari sholat. Jadi kada apa-apa. Nah, langsung kaya ini. Nah, itu. Bilanya pian ragu-ragu, pon begeser, begeser ya ada jua yang langsung kaya ini. Nah, nah, itu. Nah, bilanya ragu-ragu pang kita kaya apa kaya itu? Karena memang ada pendapat nang kaya itu. Amun ragu-ragu pang berarti sedikit-sedikit ja. Nah, bilanya ragu kita. Karena yang masalah untuk yang kaya itu aja nah, yang masih ada urusannya lawan sembahyang itu bisa masing-masing kaya itu nah. Ada yang bisa kaya itu. Karena dalam apa ngarannya nih, beberapa riwayat itu ada yang macam-macam kaya itu nah, gerakan-gerakannya kaya itu. Cuma ala kulli hal, pokoknya kesimpulannya bila itu bukan gerakan sholat, yang pertama itu gerakannya berpotensi membatalkan. Lalu yang kedua yang berturut-turut kaya itu. Lalu yang ketiga, apabila itu dianggap masih membantu sholat, kita rasa ragu-ragu, maka ambil yang hati-hati, yaitu gerakannya jangan sampai berturut-turut. Nah, kaya itu aja caranya. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Insya Allah pembatal sholat berikutnya lagi. Ini salasu harakatin mutawaliyat ini yang nomor 7. Nah, hanyar nomor 7. Nih, imbah tu kaina pulang berikutnya. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.